Қарағанды облысындағы барлық 650 референдум учаскесінде дауыс берушілердің белсенділігі жоғары. Учаскелерде тіркелген 761 мың тұрғынның жартысы түске дейін таңдауын жасап үлгірген. Қарағанды облысының азаматтық альянсы қауымдастығының президенті Дмитрий Полторенко да бұл күні азаматтық таңдауын жасады. Ол дауыс қоғамдық байқаушылар коалициясы филиалының төрағасы ретінде Кеншілер қаласындағы бірнеше референдум учаскесінде болған. Пришел, исполнил свой долг. Бүгін жұмыстың қауырттығына қарамастан өз учаскеме барып таңдауымды жасадым. Бәріміз үшін маңызды күн деп ойлаймын. Бірнеше учаскеде болдым. Тұрғындардың белсенділігі жоғары. Үлкен кісілер ғана емес, жастар да көптеп келгеніне қуаныштымын. Барған жерлерден заң бұзушылықтарды байқамадым.